Pisalema 6, Xikhongelo xo kombela ku pfuniwa. Risimu ra muyimbelerisi leri hlaveleriwaka hi swichayachayani swa tingoti ta 8. Pisalema ya Davhida. We hosi, u nga ndzi bi wa ha hlundzukile, u nga ndzi tshinyi wa ha karihile. Ntamu wa mina wa hela, we hosi, ndzi twele vusiwana. Ndzi horise, hikuva marhambu ya mina ya pandza, ni mbilu ya mina yi twa ku vava lokukulu. Xana swi ta hela rini, we hosi? Vuya, hosi, u ta ndzi lamulela. Ndzi ponise, hikuva rirhandzu ra wena ra tshembeka. Xana lava feke va nga ku gandzela xana? U ta dzunisiwa hi mani exivandleni xa vafi ke? Ndzi hela ntamu hi ku rila, mihloti ya mina yi khuluka vusiku hinkwabyo yi tsakamisa sangu ni mikumba. Mahlo ya mina ma pfimba hi xirilo, ma dlawa hi gome, hikuva valala va mina va tele. N'wina hinkwenu mi endlaka leswo biha, ndzi sukeleni, hikuva hosi Xikwembu xi twile ku rila ka mina. Loko ndzi kombela ku pfuniwa, xi ndzi hlamurile, xi amukerile xikhongelo xa mina. Valala va mina hinkwavo a va khome hi tingana, a va tlhele hi ku hatlisa ni tingana ta vona. Pisalema 7, Xikhongelo xo kombela ku avanyiseriwa timhaka hi ku lulama. Risimu ra xirilo leri Davhida a khongeleke hosi Xikwembu ha rona hi mhaka ya Kuxi wa nyimba ya ka Benjamini. We hosi Xikwembu xanga, ndzi tumbela eka wena. Ndzi ponise, u ndzi lamulela eka hinkwavo lava ndzi hlongorisaka, hikuva va nga ndzi handzulela ku fana ni tinghala. Va ndzi koka va famba na mina, ku nga ri na loyi a ndzi kutsulaka. We hosi Xikwembu xanga, loko ndzi endlile leswi va swi vulaka, loko ndzi nyamisile mavoko ya mina hi mintirho ya tihanyi, loko ndzi dyoherile nakulorhi, kumbe loko ndzi phangile swa nala wa mina ku nga ri na xivangelo, nala loyi a ndzi hlongorise, a ndzi khoma, a wisela vutomi bya mina ehansi, a byi kandziyela, a cukumeta ku dzuneka ka mina eritshurini. We hosi, suka u yima u hlundzukile, tlakuka u tela valala va mina lava levaka, pfuka u ndzi lwela. Wena u lavaka leswaku timhaka ti avanyisiwa hi ku lulama, hlengeleta matiko ma ku rhendzela, kutani u ma fuma u ri ehenhla. We hosi, hi wena u avanyisaka vanhu. Yima na mina loko u avanyisa, hikuva ndzi munhu wo lulama, ni nandzu ndzi hava. Herisa ku biha ka lavo homboloka, u tiyisa lavo lulama, hikuva u Xikwembu xo lulama. Wena u kambelaka timbilu ni miehleketo. Xitlhangu xa mina xi le ka Xikwembu, mulweri wa lava timbilu leti tengeke. Muavanyisi wo lulama i Xikwembu, xona lexi tshinyaka vaonhi minkarhi hinkwayo. Loko munhu wo biha a nga hundzuki, Xikwembu xi ta lota banga ra xona, xi konga vurha bya xona, xi byi rhiya, xi n'wi copa hi switlhavana swa xona leswi dlayaka, xi hoxa ndzilo hi miseve ya xona. Hi luya lowo homboloka, u ehleketa ku dyoha, manyala u lo hliki hi wona, u humesa mavunwa ntsena. U cela rindzi a ri entisa, kambe a tlhela a ya wela eka rona. Manyala ya yena ma vuya hi yena, tihanyi ta yena ti tlhelela enhlokweni ya yena. Ndzi ta tlangela hosi hikwalaho ka ku lulama ka yona, ndzi yimbelela ndzi dzunisa vito ra hosi, xona Xikwembu xa le henhla-henhla. Pisalema 8. Ku dzuneka ka muvumbi ni vuhosi bya munhu. Risimu ra muyimbelerisi leri hlaveleriwaka hi mukhuva wa le Gati. Pisalema ya Davhida. We hosi n'winyi wa hina, vito ra wena ri dzuneka ngopfu emisaveni hinkwayo. Wena u vekeke ku kwetsima ka wena ehenhla ka matilo. U tiendlerile rirhangu hi milomo ya tindzumulo ni ya swihlangi swa le makatleni, u vhika ha yona lava lwaka na wena, u miyeta nala ni murihiseli. Loko ndzi hlalela matilo lawa tintiho ta wena ti ma vumbeke, ni n'weti ni tinyeleti leti u ti vekeke evutshan'wini bya tona, ndzi ri, munhu i ncini leswaku u va na mhaka na yena? Yena munhu wa nyama i mani leswaku u tikarhatela yena xana? Kambe u n'wi vumbile a va ehansinyana ka wena, u n'wi tlhandlekile harhi ya ku kwetsima ni ku twala, u n'wi nyikile ku fuma swilo leswi mavoko ya wena ma swi vumbeke, u vekile hinkwaswo swi va hansi ka mikondzo ya yena, swifuwo hinkwaswo leswikulu ni leswitsongo ni swiharhi swa nhova, ni tinyanyana empfhukeni ni tinhlampfi ematini, ni swivumbiwa hinkwaswo leswi famba-fambaka elwandle. We hosi n'winyi wa hina, vito ra wena ri dzuneka ngopfu emisaveni hinkwayo. Pisalema 9. Xikhongelo xa ku khensa maavanyiselo layo lulama ya Xikwembu. Risimu ra muyimbelerisi leri sumeriwaka ehenhla. Pisalema ya Davhida. We hosi, ndza ku tlangela hi mbilu ya mina hinkwayo. Ndzi rungulela vanhu mintirho ya wena hinkwayo leyo hlamarisa. Hikwalaho ka wena ndza tsaka hi ntsako lowukulu, ndzi yimbelela ndzi dzunisa vito ra wena, wena Xikwembu xa le henhla-henhla. Loko u humelela, valala va mina va tsutsuma, va khuguka va wa, va fela kwalaho. Wena u yima na mina, u lwela timfanelo ta mina, u tshamile exitshan'wini xa wena xa vuhosi, u avanyisa hi ku lulama. U tshinyile matiko, u lovisa lavo homboloka, mavito ya vona u ma herisa makumu. U tshinyile matiko, u lovisa lavo homboloka, mavito ya vona u ma herisela makumu. Valala va nyamalale makumu, miti ya vona u yi hangalasile ku sala marhumbi ntsena, yi nga ka yi nga ha tsundzukiwi hi munhu. Kambe hosi yi tshama eku fumeni ka yona hilaha ku nga heriki, yi yimisile xitshamo xa yona xa vuavanyisi, kutani yi fuma misava hi ku lulama, yi avanyisa vanhu hi ntiyiso. Hosi i khokholo ya lava xanisiwaka eminkarhini ya makhombo, va tumbela kona. Vanhu lava tivaka vito ra wena, we hosi, va titshembela wena, hikuva a wu fularheli lava fambaka va ku lava. Yimbelelani mi dzunisa hosi leyi fumaka yi ri eSiyoni, rungulani mintirho ya yona ematikweni. Xikwembu a xi rivali vapfumari, ku rila ka vona xa ku twa, xi rihiseta lava va va dlayaka. We hosi ndzi twele vusiwana, languta ku xanisiwa ka mina hi lava va ndzi vengaka, ndzi tlakule u ndzi susa etinyangweni ta rifu, leswaku ndzi ta tlhela ndzi yima etinyangweni ta Siyoni, ndzi byela vanhu hinkwaswo leswi ndzi ku dzuniselaka swona, ndzi tsaka hi leswi u ndzi poniseke. Vamatiko va hojomerile ekheleni leri va ri celeke, ntlhamu lowu a va wu rhiyile wu tlhele wu phasa milenge ya vona. Hosi yi titivisile hi ku avanyisa ka yona loku lulameke, lavo homboloka va phasiwile hi swiendlo swa vona vinyi. Lavo homboloka va kongoma exivandleni xa vafi, va nga vamatiko hinkwavo lava nga riki na mhaka na Xikwembu. Vapfumari va nga ka va nga rivariwi minkarhi hinkwayo, ni ku tshemba ka swisiwana ku nga ka ku nga heleli makumu. We hosi suka u yima, ku nga vi na munhu la ku kulelaka. Matiko a ma te emahlweni ka wena ma ta avanyisiwa. We hosi, chavisa vamatiko va ta tiva leswaku vo va vanhu ntsena. Pisalema 10, xikhongelo xo kombela ku lweriwa eka lavo homboloka. We hosi, u yimele yini ekule xana? Eminkarhini ya mahlomulo u tifihlele yini xana? Eku tikuriseni ka vona lavo homboloka va sala swisiwana endzhaku, va phasise hi mano lawa va ma lukeke. Munhu lowo homboloka u tibumabuma hi ku navela ka yena loku biheke, a nga kolwi ku bindzula, u rhuketela ni ku sandza hosi. Eku tikuriseni ka yena lowo homboloka a nga ehleketi ku lava hosi. Miehleketo ya yena hinkwayo yi ri, Xikwembu a xi kona. Leswi a swi endlaka swi tshama swi ri karhi swi nyuka. Ku avanyisa ka wena hosi ku le henhla ngopfu, laha yena a nga ku voniki. Valala va yena wa va nyefula, hi mbilu u ri, a ku na lexi nga ta ndzi wisa, khombo ri nga ka ri nga ndzi weli ni siku ni rin'we. Nomu wa yena wu tele nhlambha, ni vumbabva ni marito lama chavisaka eku vulavuleni ka yena. U haxa manyala ni vubihi, u tumbelela vanhu kusuhi ni miti, u tshamela ku dlaya lava nga onhangiki nchumu. Mahlo ya yena ma xiyaxiya lava tsaneke, u bvutama a nga voniwi, ku fana ni nghala exihlahleni xa yona. U tumbelela ku bvanyangeta swisiwana, a swi khoma a swi kokela eritavaleni ra yena, a bvutama a kasa lava tsaneke u va bvanyangetela hi matimba. Hi mbilu u ri, Xikwembu a xi na mhaka, a xi languti, xi nga ka xi nga swi voni. Pfuka we hosi, komba matimba ya wena we Xikwembu, u nga tshuki u rivala lava xanisekaka. Lowo homboloka u sandzela yini Xikwembu? U vulela yini hi mbilu a ku, xi nga ka xi nga ndzi vutisi nchumu xana? Kasi wena wa swi vona, ina, maxangu ni mahlomulo wa ma vona. U tiyimisele ku lwela swisiwana, hikokwalaho lava tsaneke va tinyiketela eka wena, lava pfumalaka vatswari va kuma ku pfuneka eka wena. Tshova matimba ya lavo homboloka ni ya vadyohi, hlongola ku homboloka ka vona, ku kondza ku nga ha vonaki. Hosi yi fuma hilaha ku nga heriki, vamatiko va ta susiwa etikweni ra yona. We hosi, u yingisa ku kombela ka lava xanisekaka, u pfuxa matimba ya vona, u va rhiyela ndleve, u yima ni lava pfumalaka vatswari, u lwela lava xanisiwaka, leswaku vanhu va misava leyi va nga ha engeti va va karhata.